Wut cɔl Stephen Par Kuol wi̱i̱ kɔn mɛni, mɛ ci ben la vice president kɛ gua̱a̱ Doctor Machar. Tëë mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn lat kɛ kui̱dɛ kiɛ interview mi dɔ̱ŋ mi ca lat. Kɛnɛ wut mi cɔal Mathiaŋ, wut wi̱i̱ yɛn ti dɛr. Tëëkɛ interview mi cɛ Par Kuol cɛ jɛ thiec kɛ cɛ ta̱a̱ luɔl jɔk cin nhɔk ji̱ ɛ kumɛ SPLA-IO min te piny Doctor Machar. Cɛ jɛ, of course, nhɔk ɛ kuɔŋ a jɛ wä gua̱a̱th a than la lɔŋ a jɛn cɛ pass kɛ vote ban. Jɛn kua vote ni jɛ kɛ kulɛ pass. A nyɔk tëëkɛ mi dee kɔn wec. Tëëkɛ ni ti ci rual ni kä ma kalo ci ni thia̱y kä kumɛ SPLA-IO min te piny Doctor Machar ci ni wä kä SPLA-IO te piny Par Kuol. Kä jɛn ni te ni gɔaa Riek Machar. Dee ni Riek Machar dee la nyɔk thia̱y wä kä ni Riek Machar. Thilɛ jɛ. Nɛmɛ thilɛ jɛ ɣöö dee ni Riek Machar dee kɛ thia̱y dee kɔ kä ni Riek Machar kɔ kɛn tuɔk. Ɛ nyɔk bä ni ca cɔl Doctor Wuyɔt, ɛn kula vice president kä Riek Machar kɛ kui̱ IO. Nɔnɔ kiɛ mɛ la kuäär rɛwdɛ mɛn kula kɔn Riek Machar. Ca gar mi cɛ jɛ cɔl ko ji̱n ci lɛ te piny kumɛ kä IO. Nɔnɔ. Ruacɛ cɛ lat, cɛ jɛ lat ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ber kä Juba. Ɛnɔnɔ. Ber kä Juba. Kɛ ɣöö nɛy diaal te kä Juba, thilɛ te under control, Gat Machar diaal cakɛ yɛn. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱r dee Gat mɛ, go̱o̱r dee nöŋ dee yɛn. Ce̱tkɛ nɛy ti kɔŋ ti cɛ yɛn. Ɛnɔnɔ. Ala gakɛ mi jɔcɛ lɛ rɔɔdɛ. Mi ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk kä wun cua Par Kuol. Ɛnɔnɔ. Mi jɔcɛ ɣöö lätɛ mi ci rɔɔdɛ lot. Ɛnɔnɔ. Kä mi jɔcɛ ɣöö Gat Machar bɛ kulɛ bä raar. Bɛ ŋot a vice president bä nɔ. Wala bä wuni. Ɛnɔnɔ. Nɔmɔ a mi ci gɔaa. Ɛnɔnɔ. Ɛn ca jɛn. Jɛ tɛma. Cu i̱ pär wi̱i̱ jɛ bi subscribe.